La ngihleli bafuthu nobani uSisilwazi M. Sisilwazi M, ngisacela uyichaze ukuthi ubani, udabukaphi. Hello, hello, hello. Hi. Ulwazi M lona, intombazane yaseShowe but based in Durban. Yeah, the best and upcoming artist in KZN owinile ama Mama Awards ngo 2021. So yeah, Ulwazi M lo, a versatile vocalist. Hayi, njengoba eseyichazileke usesibabukeli ukuthi uversatile. Lapha khona icwecwe lakho ubusungilalisele lona. Angazi leli icwecwe lakho leli, cha, nami ngilizwile langichaza. Kodwa ke Nalele naleli ubuliperforma noma ngingalizwanga ukuthi bengiyibhizi ke, ngiyindoda ematasa, kodwa ke ngizwile ukuthi ke uthe ufuna iciko eliyithembayo. Yes, lamaskandi. Lamaskandi eliyithembayo. So ke bengicela amaciko bafowethu, bobhuti bami, nangu sisi lapha ushiya nenselelo. Sisi wami, uthe uzoyikhethela ukuthi ubani kofuna ukuthi ke ekugcineni ezodlala le ngoma, kodwa mina engqondweni yami sengimbonile ukuthi ubani. Ubonile. Ngicela nabo bayikhethe bandle. Ofuna nje ukuthi siyigibele naye. Yabo. Ofuna siyigibele naye. Ithi ngeke kushona ilanga mina ngambona ngawodali. Dili kantaba ngeke ngilale ngambona ngawodali. Ngeke kushona ilanga mina ngambonanga. Mangicabanga ngawe dali wami, vele kuduma ikhanda livele lizule, hliziyo igcwala injabulo, kuphela amagama. Ngifuna umaskandi ozongena lapho-ke ke aflowe. Hayi hayi hayi, abafowethu bazwile bafowethu. Sisi, manje ke ngicela ungichazele ukuthi ke mhlambe makukhona ke iciko elifuna ukuxhumana nawe, abahleli bemicimbi, cause usushilo ukuthi ke ufuna inkabi ecula umaskandi ezwayo. Ake sithi ke inkabi ecula umaskandi ezwayo efuna ukuxhumana nawe izokuthola kanjani? Ngiyatholakala kuwo wonke ama-social media platform as Ulwazi M or Nolwazi Wamdluli, but nje uzothi Lwazi M, and then there is inumber yami 0604535517. Hayi, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa ke, kodwa ke before sivale bengicela sifisele usuku or bengicela ufisele lo bhuti ozalwayo namhlanje. Namhlanje kuzalwa ugqoko olidlela imbongolo kweza kwabo kwaMadladla, usikhaba sijikijelwa. Angazi noma uyakwazi ukusho njalo, uyakwazi? Ngiyakwazi, usikhaba sijikijela. Hayi, angikwazi, awukusho. Bengicela ufisele injomane kaMgabhu usuku oluhle lokuzalwa. Ngithi nje bhebhe wena waselangeni, u-DSD ubhuti, ngithi nje happy birthday. Akhule, aqhubeke nje ashaye ingoma inamathisele nje, ayenza abantu bajabule nje. Kunjalo nje, kunjalo, kunjalo, kunjalo. Hayi, siyabonga.